Já, Ingi, bara svona í þínum orðum, hvað var að gerast í leiknum? Þegar við byrjum bara leikinn ágætlega og náðum þetta forystu sem við bara hentum frá okkur og þegar við gerum það og bara gjössalega brotnuðum við þetta liður og fórum að opna svolítið varnarlega séð og þeir fóru að fá galopaskot og hentum því niður en þeir eru ekki gott skotið, en þeir hittu mjög vel dag þetta og svona í kjölfarið að mistum við algjörlega hausinn þetta Það nú verið eitthvað í þau þriðja leikum hlutunum sem skorið náðu bara fjórum körfum Við bara fórum á rægir og fórum að slúta illa og fórum mikið hraðbrum yndir baki okkur Þetta dómarar að taugum þarna okkur Þeir voru sennilega slakkar en við í dag Þetta hefði mist fleiri dómarar en við skot Já. Og þú getur bara að horta að stöða eftir hvernig það var En menn verða bara að vinna í gegnum sinna og það lærdómurinn sem við tökum í dag Þeir spila mjög fysikalt og ef maður fæðir ekki dómarna þá verður maður bara að vinna sér gegna og bæta við sig og þetta mót, við lentum að mæta Eistónum líka svona fysikalt en við heldum haust að það miklu betri dag en ég að vonbrýrin hafi bara verið af því við náðum forystu og þetta bræðið að geta unnið það og kóðuna svona svakalega niður það ekki gott en þú bara frá gaga, það engin tími til þess að velja við þetta, við erum Svíðan á morgun Þeir eru með besta liðið hérna á mótinu Já Þannig að Svíþjóð, Finnland og Ísland eru svona að vinna hvort annað Já Og þeir eru bara mjög sterk lið Þeir eru bara verið á það og njóta þess að spila og reyna að ná góða mústundum á morgun Verða það tvöfaldi vídeofundir og hérna? Jæ, við þurfum bara að fara yfir og það er svolítið hugfæslegt núna Já Þannig að hérna Þetta er vonsingið með hvað við böguðumst og bara brotnuðum. Einmitt. Ég er ekki ánægð með þeirra liðin sem ég er þjálfa svona gefið. Þannig að ég er ekki ánægð með hvernig við brugðum.